Mizo literature masona atana atheina zong hlan tu zofa te arsilian tak mai hlal rin fela ma fa chuan kumsum li pathum mi chau ni in ni somthum December sang ni som pariat pathian ni jingdar nga khan he khovel lo chu asanta ma fa hian tin lo na tam tak nei ma se athu le hla te ero hi chu atlinga zofa te tan ale hlutel tel don ni na lang chuwang chuan ma fa thlanan he poetry hi atan ma fa tan liao kan ron hla ne abo longe kolom kho har choya khur fo thin kha top chin nei lo top nan ka anga thina ming chalin azalta anti lekha puan thuin zom tu anga ka sathau khon var kha amita emni thaler aurol are ta e anti thina chau anun na huna chuanin nun tra pui tu mitui ahul to a hlim noi ri po athang to lo sin vaina vartian tu boar angoya tumni le khuang ru anvul ngai to lo suang to rau thla po aleng to hek lo mitui lal ram ata cha ki dapa shingnun shol shuin ipor khom si a khurngar ngarin tanmun irem fawa do tu samtam zinga iding luya shingnuna yevaini te idona mituinen chona tuikam idina thina mingpuin ha chol to mala chona tuikama par ichuang to a ta chuan inuina le rana te imit tuile i thlan tuivul ringse kongbo te i hruaina hniak ro puite i thaler aurol te cham ringse pindan khohar ngakin vai thin mala de lo sakei huai anla tiang che mangai bi azai zoram hlan lo mala hruai tu arsi ini thove hun hian iming hi phumbo ma sela ibi azai zam hi abo hle lo nge chunga pathian iro rel hi kan se lowe kan kal lowe kan she thiam theilo thungani kan nam nga afak kan mathlir ber puini loyan ithlang mai hi zofa te mu ang min thong nei thuril chi a ziak phung hang thiam hluak thami nei tu ani si thule hamangai tu misrang akut le kolom in si chuan hlau thuble zep nei lo mihring ama ma fange mai kha akai hara alung liam thin chu tuin hapot chu donin zofa te dang char anon thin tuitai thaber akang chatta shrila hai thin lai athong lo e leirilana tun mola nisilo amakanti mafa kan ngai thiam lo ni lengtin khum vo bi kongpui miril kha rialang dai mayan kan phalmol lo che ibi azai dorem kan langai ning lo sofa ten nun khuan nim kolkum athim roye famdai rolum wala iliam turchu engan khuanun bullai par athi amai chile lunglai min run luae tanrual changsi lo apoi bermai vobi zoram fachuam iliam turhi mangtha tia bi azai tha kan tiam mot lo athang moi zel don zoram tlang kluan oin famma la inung ring don si kan thin laia an thil zelang thang thar le don toi zelengin muangtin cholla pialai an chedong tiang chonin arkeziak le hailon no pui lo ban je se angel la nu lengin ngil lo bi azai an ban bang lo la chulna tui kama chuan then lo na van kho pui chu limin an then hian ka ring thin
limzai vorin fakna dai to lo na ramju han oinang che ro pui berjo mangai na ti in chandam tu tang han bil muram che rcc nga khian a eng bero oma mizo ti tan ma fa hi chu tiang chu ani ama ang hi an pian to don lo akal malu dukhi apui ani college le university zirlai te an khongai thlak zual mange ani na tang hian puran chok na sat nen akut chuak hi zirlai bu da alani anga achan chin an le hre bokanga thang thar te hian an uidon vong vong mange puma fa nang chuan he khovel I cham chhungin zofa ti tan milung poimo tak min phun sak to a hunlo takin miliam santa imun ruak hi azau don mange ma se nangman isoi kha thina kut votin ka kongka aron kikni chuan beidongin lo siam ha lo tur thina hi nun na nei tura mal som na ni iti kha fan ko thera chuan ingai san le an hnung izui kusuan sing le jef lal dai lo batinen criticism poimo jete soi ho ula ti chuan wonderful tonight te kha nangma ania atho dan thewin han thil fi hlom nang chu enga tinge sawahi khovel mun sang a thlok kola thingzar dang nuam tak takari abu aswal thei ani laya thingkung ngai abuk an fuk le mai thin le ti in mak kati thin kangai tu na in kiltin kiltang asut kol nuwa namma bok alo le le thin atang hian mak kati talove namma hian ri run remna a in a muani atop nan chuan puma fa he ipoi chima ngei ma hian kan thla teng che van alalpa van tir ko rualten khan dai hriam ton phoisa nen vengin vilkum khwa chero se puma fa mangtha bong bong le